райсом уӕд та йӕхӕдӕг ацӕуӕд. Чындздзон чызг О, мӕ маргӕ кӕсдзынӕ! Ӕццӕй шоколадка! Уыныс, нана, йе сӕразы тыл кӕны, ауадзыны хид. Ма зивӕг кӕн, мӕнӕ та дӕ фыд ӕрцӕудзӕн, ӕмӕ уӕд хуыссӕгӕй бафсӕддзынӕ. Эх, нана, ӕрдӕгыл сӕ фӕрӕстытӕ куы зонис. Уӕд дзы ӕмбисӕхсӕв сбадын нӕ хъӕуы. Эх, мӕнӕ уыцы куыст куы ныууадзис, хъӕуккаг лӕппу хъуамӕ хъӕуккаг куыстытӕ кӕна, ӕрчъыхы. Ды та Цы нӕ уадзгӕ ма ис, нана, ме лдар мын ӕдрамон куыд фӕсырдта. Тӕккӕ хорз рӕстӕг ӕмӕ сӕ не вдӕлд. Иннӕ Нӕзачников, Кубагуыстӕй, дам, мах иузӕрдыг фехъусын, уӕд ын зӕгъы, йӕ дуарыл мӕхӕдӕг гуыдыры цӕудзынӕн. Клубы ӕмӕ тӕрсы, йӕ адӕмыл райсомӕй хуыссӕг куы тых кӕна, куыст ма рӕджы кӕнын нӕ уарзы, цахъомӕ Радзур ма мын ӕй, хъусын ӕм. Нана, уый хыгъд та нӕузар ныхъхъуыды кодтон. Хинӕйдзаг. Лӕбынӕй азӕрдын. Эх! Хӕмӕлӕ. Зӕххыл куыннӕ ис хорздзинадӕй ацы, Куыннӕ бакодтон царды цинӕн йӕ ад. Фӕлӕ зӕрдӕ ницӕмӕй ницы, Мӕхи ныййарӕг мад. Фӕлӕ зӕрдӕ ницӕмӕй ницы, Мӕхи ныййарӕг мад. Мӕ мадӕн мӕ ракӕндзынӕ сомы, Кӕй бон ма ӕрцӕрын, кӕй бонӕй, Дӕ дадалитӕй алурс дӕр зонын, Мӕ сабидуг у ме зону мӕ сон. Дӕ хъӕбыс дӕр цӕйтау-мӕнурыййарӕг, Фӕллад зӕгтыл ӕркъул кӕнын мӕ сӕр. Пыхцыл дзыкку рӕвдаугӕйӕ дӕ зарӕг, Мӕ хъусты зӕлы райсом уайзӕр. Пыхцыл дзыкку рӕвдаугӕйӕ дӕ зарӕг, Мӕ хъусты зӕлы райсом уайзӕр. Мӕ мадӕн мӕ ракӕндзынӕ сомы, Кӕй бон мадӕн цӕрын, кӕй бон, эй. Дӕ дадалитӕй алы урс дӕр зонын, Мӕ сабидуг у ме знон у мӕ сом. Дӕ дадалитӕй алы урс дӕр зонын, Мӕ сабидуг у ме знон у мӕ сом. Мӕ сабидуг у ме знон у мӕ сом. Мӕ сабидуг у ме знон у мӕ сом. Райсом хорзӕн. Кӕй райсом хорзӕн? Нӕма ис депутат? Джамболты. Нӕма, нӕма. Сӕ сесси ӕртӕ боны размӕ бӕргӕ фӕци, фӕлӕ дӕхӕдӕг ӕй уыныс. Уӕллӕй, мӕнӕ аразгӕ исты куы аивады цуцы сесситӕ-месситӕ бӕргӕ рӕхгӕнын. Цы пайда сты цы? Закон законы фӕдыл чи фӕуадзы, ӕххӕстгӕнӕг сӕ нӕ афтӕмӕй. Аджамболты дӕр дзӕгъӕл ауагътой. Тӕккӕ хорз сӕфы ахӕм трактор йӕ уӕлбоны. Уый дын сӕ пайда нӕ депутаттӕ. Нӕ зонын, дӕхи уынаффӕ, дӕхи зӕрдӕ де рдисӕн. Йӕхи фӕндӕ дӕр куы нӕ кодта. Цалынмӕ хъӕубӕстыл не рзылдтӕ дӕхӕдӕг, ӕз депутаттӕй кӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕд уӕд ын разӕй загъта куы нӕ лӕвӕрдта. Уомӕ сыхаг дӕстӕн схаста ӕви Уӕдӕ ма дӕр искӕй депутатты уӕллӕй дӕ хурхытыл ныллӕудзӕн. Уый балхӕн, уый саразӕн, афтӕ бакӕн. Цыма сӕ мӕхӕдӕг дӕр зонын. Аджам кодта, хорз зонгӕ лӕг у, кусӕг лӕг. Цӕй махмӕ куыд депутат ницӕмӕн хъӕуы. Мӕйы тас нӕу. Зӕххъусмӕ дӕр бахӕццӕ уа, ӕртӕ хӕргӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн. Уыцы иу згъордӕй ауайдзӕн йӕ трактормӕ. Ме нӕзонгӕ уызӕн, уӕддӕр цӕй зынд у. Уӕхӕдӕг дӕ кусджытӕ формӕ ма Уӕллӕгты ӕппӕлынц горӕты ресторанты дӕр иу иу ран дӕр ахӕм хӕрзад хӕринаг нӕ кӕны. Фӕрнӕй фӕдарӕх къухтӕ фӕрнӕг. Цы кодта? Цы кодта? Мӕ хъугӕй дӕм салӕмттӕ. Изӕры дам бацыдтӕн ӕхсӕр мӕнӕй. Ауай, ауай, Уӕликка! О, уӕликка! Уӕликка! Уӕликка бахъазы. Габылхан, куы мӕ мын баххуыс кӕнай, уӕд мӕ къухтӕм нӕ кӕсыс. Бӕргӕ уыдтӕн, бӕргӕ загъта, фӕлӕ, фӕлӕ зӕрдӕ кӕд ам уӕхимӕ ис, ӕхсайӕнӕй кӕд нӕ мӕнӕ мӕнӕ кӕдиккон, иуӕртӕ пачкӕ мне бай. Ой, кӕмӕ мын не зоныс, ӕнӕнос, ӕмӕ нӕ тамако мӕ бон цӕрын у, мӕхицӕй фыдбылыз кӕндзӕн, мӕхи амӕлдзынӕн. Комнаты лӕггӕсыс мӕ къухтӕ комыл куы не баразон, ныххайы фӕуай. Фӕндаг ма мын диссаг мын ӕмӕ боне баразын нӕу. Фелвӕстӕн. Тамако мӕ ӕндӕр мӕ. Хъусыс мӕ? Хъомтӕ О! Хорз, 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 хорз. Мӕнӕ сӕ хорз мӕнӕ. Эх, дӕлталӕг нӕ дӕлӕг. Ксения Собчак! Диссаджы хъуыддӕгтӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Лӕппу, ӕвӕстиатӕй, фӕтӕхгонд мын ссар, ӕвӕстиатӕй зӕгъӕн куыд афтӕ. Базондзыстут ӕй, нӕ хъӕуӕн хъуамӕ уӕлӕхой дунейыл айхъуыса. Ӕз мӕ уатмӕ цӕуын, ӕмӕ цалынмӕ зӕххыл ӕрбацӕуа, уӕдмӕ мӕ мачи бахъыгдарӕд. Комдзагмӕ мӕ нӕма ӕвдӕлы мӕ къона. Цӕуон, ссарон не лдары, цы нӕ вӕййы, уӕд та йын уыцы сауӕрдты рвитын. хӕцгӕ низӕй уӕлдай нӕу, ӕмӕ мын афонмӕ мӕ хъӕу бабын кодтай. Ныр та дӕхӕдӕг уыныс. Фос бирӕ, хор бирӕ, алцыдӕр фаг, цы ма вӕййы? Ӕмӕ утӕппӕт фӕллой нӕхицӕн, нӕхи хъӕубӕстӕ куы заиккой, уӕд хуыздӕр нӕ уаид? Цымӕ уыцы зондджынӕй кӕмдӕр равзӕрд? Куыд ӕй нуазын кӕнис паддзахады ӕхца хъӕубӕсты? Хӕрзӕнцонӕй. Райсӕм хӕдбардзинад. Цы райсӕм, цы? Хӕдбардзинад! Суверенитет! Ӕрбаулӕфӕм. Зондджын, ай хъӕу у хъӕу. Хӕдбардзинад та паддзахады вӕййы. Ӕмӕ мах цӕмӕй зӕрдӕрыстӕм паддзахадӕй? Ис нӕ уалдзӕг, зӕхх, фос, хъӕд, спортӕ. Хӕдбардзинад куы райсӕм, уӕд не ппӕт фӕллой, не ппӕт хъӕздыгдзинӕдтӕ нӕхи уыдзысты, ӕмӕ нӕ куыд фӕнда, афтӕ сӕ пайда кӕндзыстӕм. Бадзырдтӕ дӕр сараздзыстӕм фӕсарӕйнаг фирмӕтимӕ, цӕмӕй нӕ уа иумӕйаг кусӕнуӕттӕ, зӕгъӕм, хъӕдыкуыстӕн комбинат, сӕракуадзӕн завод, суаруадзӕн завод. Сараздзыстӕм пысулӕй гӕххӕттаразӕн фабрик. Уӕдӕ зӕгъыс, сунӕй гӕххӕтт уадздзыстӕм, и? Ӕмӕ уымӕй фӕндзыстӕм, и? Ӕмӕ хоры куыст та чи кӕны? Ӕмӕ бабнацӕмӕ баба, уӕддӕр сунӕй гӕххӕтт Уый сӕрмагонд программӕ у. Кӕс-ма мӕнӕ, ауыл бирӕ ахуыргӕндтӕ фӕхостой сӕ сӕртӕ. Кӕс-ма, кӕс мӕнӕ, алцыдӕр дзы сусман лыстӕг куыстытӕ дӕр ма дзы бӕрӕг сты. Ӕмӕ уыцы лыстӕг куыстыты мӕнӕй табуджан мӕ бынат, уый дӕр ма куы бахъуыд. Куыд кӕм? Дӕхи бынаты. Ӕрмӕстдӕр иугӕр хъӕусавет парти ӕмӕ колхоз куы нӕ уа, уӕд нӕ нӕ хъӕуы иумӕйаг ӕмбырды равзар хъӕудзӕн президент. Цы равзары хъӕдын? Президент! Президент! Мӕ фӕрстӕ талӕгисты. Хъус-ма, президент, райхъала кодтой дӕ фыдфыдтӕ. Уӕлӕмӕ скӕс муралвӕстӕмӕ схӕццӕ. Аци сатрапмӕ базыдта. Ӕмӕ фӕсивӕд лӕппӕртӕ сӕрӕхос разын райдыдта. Цалынмӕ быстон кӕсӕн фестадонмӕ. Фӕсихормӕ ракалдзӕн. Цӕуылнӕ зӕгъыс? Изӕры хъӕуӕн ивгъуыд аразынмӕ хъӕуы зилын хъӕуы. Суаргомӕн президент. Дӕ фӕнык фесӕф. Para, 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 Суӕгъдӕ кӕн ныртӕккӕ! Адӕймаг Чаушеску ӕвӕццӕгӕн. Суӕгъдӕ кӕн ныртӕккӕ! Ацы циркты бирӕ цыдӕртӕ расайдзӕн, дӕ зӕрдыл сӕ бадар. Бахатыр кӕн, Захуат, цыдӕр раст нӕ бамбӕрстой. Дӕ зӕрдыл сӕ бадар. Ныртӕккӕ хъӕусоветы уӕнгтӕ хъӕуы хистӕртӕн правленийы хӕдзары куыд ӕрымбырд афтӕ. Бамбӕрстай? Цы фӕуай? Дӕ куыст кӕн. Удостоверение! Уымӕ дын ратдзынӕн ахӕм ӕвдисӕндар дӕр. Азгӕмӕн! Уымӕ ратдзынӕн. Гамбо, гамбо! Ау! Баш! Мӕнӕй уый Тӕгиаты Гоборц, нысангонд цӕуы Сӕппӕсийы паддзахы сӕйраг прокурорӕй. Азтӕй мидхъуыддӕгты министр. Министры кой дзы куы нӕ уыдис. Кӕд федтай паддзахады министр? Ӕмӕ хъӕуы министр дӕр. Ой, ды дын хъуыддаг, Гамбо, ацы зӕххыл дын афтӕ уӕзгӕ нӕ уыди. Мӕнӕн мӕ хуыдыртырырдӕм азӕхын цыдӕртӕй кӕлӕусы, стӕй йӕ сӕрызонд ӕмӕ сӕппӕрстой. Гоборц, дӕ куыст кӕн. Гамбо, Уӕллӕй рагӕй дӕр нӕ ныццӕвӕд. Хъуыды ма кӕныс мӕнӕй фыццаг арфӕгӕмӕ куыд агайдтам сылгой? Чабрилич! Чабрилич! Это бараны! Баба! Фермер хицау газон. Цы кодта газон? Къосвар адӕм хӕлоф кӕнынц. Куыд уары, куыд хӕлоф? Джамботта нын коммунизм расидти. Коммунизмы ми хӕдбардзинад! Ӕвӕццӕгӕн нӕ бамбӕрста, хъусӕн хорз нӕу. Ӕмӕ уӕд Боборс та кӕм уыдис? Боборс булкъоны бакӕстӕ бакодта, о, дӕ фӕндаджы кӕрон. Арӕнтӕ хъахъхъӕны. Цавӕр арӕнтӕ? Сӕрибар паддзахад исты мын. Уӕу, мӕнӕ цы адӕм ахӕсты бахаудтон! Фермӕмӕ мӕ фӕдыл! Ӕвӕццӕгӕн ам не сты. Ам рагӕй. Диссаг кӕм мӕ гыццылӕй нырма сыстам нӕ уаты. Ӕз зонын лӕппуйы. Цы, кӕддӕр зӕгъын. Тыххӕй куыннӕ. Ӕз у фӕсмон нӕ кӕнын. Дзӕгъӕлы дӕр куы Мӕнӕн хатыр. Ӕнӕвдӕлон. Ӕхсӕв дын нӕ сӕр нӕ къухӕй ма куы аппар. Ахӕ, уӕдӕ, Цымӕ Джабраи сӕхимӕ нӕй? Нӕма. Клубы кӕртӕй Ленины памятник систой. Мӕнӕ фехъусын кӕн. Куыд систой? Чи сын загъта? Йӕ бӕсты, дам, ын Созырыхъо ӕвӕрынц. Хӕсты рӕстӕджы, дам, Ленин бирӕ бакуыста, уӕдӕ? Ленины Созырыхъойыл баивтой. Цӕуыл тыхсын нымады ӕртӕлей? Иу Ленин правлени кӕрты, иннӕ скъолайы дуармӕ, иннӕ далӕ кой. Фабрис. Бафӕрсынӕй ма, фӕлӕ кӕцон дӕ кӕцон и? Америкаг зӕгъыс? Завод аразынмӕ нӕм ӕрбацыд кӕни? Уый дӕр хъӕуы паддзахад не стӕм. Дӕ хорзӕхӕй. Не Ӕфсин, ныхъхъус у! Цӕмӕн дын афтӕ нӕ загътай? Нӕ паддзахады алкӕмӕн дӕр дзурыны бар ис, зӕгъгӕ. Дӕхӕдӕг ма цӕуылты фӕсарӕйнаг ныхасы куы кодтай? Цавӕр фӕсарӕйнаг? Плюй! Реализм! Мӕнӕ цы къуырма адӕмимӕ нӕ хатыр ӕз уӕддӕр хъуамӕ ма Зӕгъ-ма, зӕгъ. Фрисӕйтӕ кастыл ныккӕнын хъӕуы ӕртӕ чъири ӕмӕ авд. Ӕртӕ чъирийӕ хъӕуы афтӕ кӕнӕ хъӕуы символикӕ. Кадджы кӕдӕй нын символикӕ ис, алкоголиктӕ не сты нӕ хъӕубӕстӕ. Ома арахъы кой кӕнӕ арахъ. Нӕ хъӕуы суар, хъӕуы фрисӕйтӕ Ома цӕмӕй бӕрӕг уыдзӕнис, авджы мидӕг цы ис, уый арахъхъы бидон. Ныффыссыстӕм ыл афтӕ, ацы авджы ис суар хъӕуы суар. Гуыбыннизӕн ахъаззаг кӕй у, уый дын фысты уӕ маргӕ. Ныхъхъус у! Зӕгъы, знон конституци куыста, уӕддӕр нӕ йӕхӕдӕг хабары нӕ кодта. Мӕн ӕрдӕгфыстӕй кӕронмӕ бӕззы. Жабрыш! Уый тырысайӕ цыдӕр бамбӕрста йӕ. Хабӕрттӕй дӕ фӕрсынмӕ бахъавӕд. Хабӕрттӕ хӕрын. Алуашыты цӕрӕг. Аукӕты къахысиу. Очкаты горит Ацы хӕдзары дӕ царди. Мӕ фыды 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 фыд. Фыдӕбоннаумӕ гӕсгӕ Йӕ мӕлӕ йӕ фыды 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 фыдӕй ахӕм гӕххӕтт рахӕссӕд, хӕдзары кӕй ис. Уый кӕдмӕ кӕдӕмарди, незаманы. Дарддӕр. Дала, Февраль зӕгӕмӕ зоня зонгар, Ӕмӕ уый голодовка ращи. Ӕз дам хъуамӕ фӕуӕзӕй ӕппарон сӕдӕг. Тата кирек битсун. Мало неформално. Первый мурат, йойодere. Ӕртӕ хӕдзары ма куы бацӕуа, раздӕр уымӕй уал дын райдыдтаис. Ды та кӕм уыдтон? Хъус-ма, ӕз мӕнӕ мидхъуыддӕгты хабӕрттӕн дзуапп дӕттын. Ӕддагон политикӕйы мӕ Алы хуымгӕнды раздӕр хицӕн министр сывӕрон. Ӕнӕуый ӕртхутӕг куы ничиуал кӕны. Цӕмӕн хицӕн министр? Уымӕ бынаты баиугӕнӕн ис. Мӕ бынат ӕмӕ ФСБ-йы хицау. Ӕмӕ Бобо, Дамӕ! Мӕнӕ хицау инӕлары сирӕттӕ. Гӕххӕттимӕ, уӕдта нырма мӕнӕн мӕ бон дыууӕ дивизийӕ дӕр чидӕр у. Ладно. Ломовал инӕлары пагӕттӕ бахе гӕххӕттити фӕсте рацудӕй. Адӕме! Адӕме! Шофыртӕй ма искӕмӕ бадзуры зоны Путины колхозы сӕрдар Башмайон. Машинӕтӕ бензинӕй шофыртӕ отпуск ӕрвысты. Уӕд та нын трактористтӕ искӕмӕ бадзуры. Иу тракторы хӕррӕманӕн фыдыйӕ къахы, мӕ мӕнӕн дысон йӕ хъуыды дзаумӕттӕ адавтой. Бӕхтӕ дӕр нӕ Бӕхты фермӕмӕ акодтой. Ӕмӕ галтӕ та Галтӕн комбикорм нӕй. Мӕ хъомтӕн фӕстӕмӕ дӕр нал кӕсын. Уӕдӕ ныр сфӕллацӕуӕн тулджыны хъӕбӕр бабаргӕ. Я Лили сабиты хӕдӕг бабар Кода лӕгсыл хамылына хасасолинӕй. Руль, шасту, руль! Ракӕнай, ракӕнай, истӕуыл хӕцдзыстӕм, ракӕнай! Ӕз нӕ гӕххӕтт инӕлары пагӕтты. Уӕу, цы хуыцау бавзарын кодта! Арси! Айна пытаю Асыны да каша комбайна, а что вы Хойтай, ма бахъа. Ацы хатт сӕрӕй. Лӕппу, кӕнгӕ та ахуырсарӕй дӕу хъуаг у. Уӕртӕ памятниктӕ хъахъхъӕны. Баба, сӕрмадӕн информаци Ленинмӕ бауырнӕд. Ленины Ленины хъахъхъӕныны бӕсты уартӕ чызджытӕ хъахъхъӕнис. Уыцы динмӕ ма ныффыстай? Фыссын, баба, фыссын. Уыцы хъуыддаджы дӕм сӕрмагонд ахуырдзинад куы ис, мӕ хур. Эх, нана, кӕй ма хъӕуыс мӕ куысты? Стырӕй чысылӕй иуылдӕр политикӕйыл ахӕцыдысты. Йе нырма къуырийы дӕргъы мӕ клубы къӕсӕрмӕ иу адӕймаг дӕр нӕ бахызти, ӕмӕ мын нырыккон паддзахад аразы. Тӕхуды нана, ӕмӕ нӕ хъӕбысты фӕндыры цагъд фехъус. Ӕмӕ йӕ райхъуысын кӕ, райхъуысын! Хей, хей! Дӕй, нана, дӕй. Цӕй у, нана? О, нана, нӕ мӕвдӕлы хъуамӕ фехъусид. Райсом. О, ферох мӕ. Зарема! Нана ӕхсӕзтӕ кодтон. Уым ме гылы сӕр, ме гылы сӕр. Ӕнӕ ме взаг куы нӕ фыд куы скӕныс, уӕд та ныр цы кодтай? Дӕ дзыхӕй ныхӕстӕ куы нӕ схауди. Куыннӕ ма, нана? Хайыр дам. Моя Русь! Иу рӕсугъд чызг федтон, лӕппын зӕдау мӕм хъоппӕг цӕстӕй каст. Йӕ уындмӕ тарстӕн, цавддурау фестон, фӕлӕ фӕтагъддӕр байсӕфти ӕваст. Дӕу агуырдтон ӕстъалытимӕ арвыл, цавддурау дидинджыты хсӕн. Дӕу агуырдтон ӕнӕбындурӕй арвыл, мӕ зӕрдӕ фестад арвӕй кӕсӕн. Эй, ныр дӕ ссардтон, федтон дӕ ногӕй, мӕстон зӕрдӕйы дидинӕг зад. Дӕуӕй ӕз лӕвар дӕн мӕ номӕй, мӕ сӕнтты цин, мӕ хъоппӕг цӕст, мӕ зӕд. Дӕу агуырдтон ӕстъалытимӕ арвыл, цӕхӕрдонты дидинджыты хсӕн. Дӕу